ازيكم يا شباب؟ دلوقتي نحل مع بعض questions on lesson 1 chromosomes and chromosomal theory. choose questions only، يعني مش هنحل كل الأسئلة. choose زي ما احنا متعودين الترم الأولاني. The first question: what is the correct figure representing the human male karyotype؟ طيب نتأكد طبعا مين ميل ومين مش فيميل، لأن ده هيسهل علينا شوية. نشوف هنا XY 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 يبقى كلهم ميل. طيب نتأكد من الارينجمنت، الكوريكت ارينجمنت. احنا عارفين ان هما correct arranged descendingly according to the size. طب ما هما كلهم arranged descendingly. طيب نشوف مثلا النمبرز. لو بصينا هنلاقي B ما تنفعش لان هو حاطط كل تلاتة كروموسوم في نمبر، ولا C هتنفع لانه برضو كل 3 كروموسوم في نمبر. يبقى مش قدامي غير A و D. A بادئ من 22 و D بادئ من 1، يبقى هي دي هي اللي صح لان احنا بادئين من 1 واخر كروموسوم هو الكروموسوم بير نمبر 23. الكويستشن ده جه في امتحان السنة اللي فاتت. Which of the following can't be determined when studying the opposite karyotype؟ طيب لو بصيت على الكاريوتايب ده، ايه اللي انا مش هقدر اعرفه؟ هتقدر تعرف السكس of the living organism؟ بص كده هتلاقي نفسك عارفه ان هو فيميل عشان كروموسوم بير نمبر 23 ده XX. the number of autosomes طبعا برضو هقدر اعرفها لانه هي 22 وهنشيل السكس كروموسوم هتبقى 22. the number of 6 chromosomes برضو هقدر اعرفها وانا شايفاهم 2 اهو. the somatic traits of living organism ايوه طبعا مش هقدر اعرفها. تقدر تعرف ده لون عينيه اخضر ولا ازرق؟ تقدر تعرف ده شكله عامل ازاي؟ مش هقدر اعرفها. طيب the karyotype of the human male differs from that of the female in. الكاريوتايب بتاع الميل differ from بتاع الفيميل في ايه؟ number of 6 chromosomes الاتنين فيهم pair من 6 كروموسوم XX او XY. number of somatic chromosomes الاتنين فيهم the same number of somatic chromosome اللي هم 44 في الاتنين. the type of the 6 chromosomes التايب مختلف، في واحد فيه XX والتاني فيه XY. طيب يبقى هي C. the order of somatic chromosomes لا كلهم مترتبين من 1 لحد 22. تمام، يبقى أنا كده الإجابة C. if the number of autosomes in the ovum in living organism X its body cells contain كام كروموسوم؟ احنا متعودين ان احنا بنيجي عند الأوفم ونكتب N والبادي والسيل التانية نكتب عليها 2N. الN دي الكروموسومز كلها، بس هو بيقولك ان الأوتوسومز بس هي اللي مديها X. طبعا هو هنا بيلخبط، يعني جايب لك X زي السكس كروموسوم، بس ايه معلش احنا مش هنتلخبط. لو شفت الكروموسوم الفيديو بتاع الكروموسوم الستراكتشر اللي انا حطاه خلاص انت كده هتعرف تجاوب كل الاسئله اللي بالشكل ده، انا هحطه لكم في الديسكريبشن بوكس. فهنقول ان الاوفم دي فيها اكس، دول السوماتيك كروموسومز بس، لكن هي الستراكتشر بتاعها كده. دي الاوفم اكس بلس 1 6 كروموسوم. البادي سيلز 2N يعني 2X بلس 2 6 كروموسومز، لان هو مش جايب ال6 كروموسومز في السؤال، يبقى الإجابة هتكون 2x plus 2. question number 5 if the number of chromosome in human skin cell 23 pairs the number of autosomes in the sperm. بنقف عند الهيومن skin cell ونكتب عليها 2N. the number of autosomes in the sperm in. بيسأل على الأوتوسومز بس مش كل الكروموسومز. كل الكروموسومز هيكونوا 23، الأوتوسومز بس هيكونوا 22. برضو ده ينفع نجاوبه بالفيديو، بشرح الفيديو اللي أنا عاملاه على chromosomal structure. question number 6 in the karyotype of human female the pair number 23 of chromosomes is larger in size than the pair number A. طيب بالراحة كده، في karyotype of human female pair number 23 اللي هو X و X is larger in size than A. طب هو المفروض يتحط فين؟ يتحط مكان ال 8، يعني هو بين ال 7 وال 8 في الحتة دي.
يعني أصغر من 7 وأكبر من 8 يبقى larger than 8. خلاص. question number 7. All the following indicate that the chromosomes carry the genetic information in human except that their number. يعني احنا حتى لو مفهمناش السؤال هو مفهوم، بس ممكن مثلا نشوف احسن التلاتة اللي صح ونلغي الغلط. their number in each somatic cell is 46 chromosomes. their number in each sex cell is 23 chromosomes. ايوه. their number is constant after fertilization. طبعا after fertilization N و N بيعملوا 2N. their number is identical in all cell types. cell types مش احنا يمس واخدين 2 cell types 6 cells و somatic cells، يبقى their number is not constant in both of them. في السوماتيك 2N وفي السكس N، يبقى مش ده، هي دي اللي غلط، اللي هي دي. نقول question اللي بعديه. question number 8. The two opposite figures A and B represent the blood sample and a sample of seminal fluid for a person respectively. Which of the following express the total number of chromosomes in both samples؟ طبعا ده سؤال حقير يعني. ما يتحطش اصلا كده مبدئيا. هقولك الفكرة وهقولك ايه الغلطات اللي فيه. الفكرة ان هو عايز يقولك الفيجر A ده blood sample، فيجر B seminal fluid. طبعا انت هتيجي عند فيجر A وتقول ان ده N 2N وفيجر B ده N، وهتقوم على طول حاطط النمبر اوف كروموسومز 46 و 23، وهو بيقولك ده total number، يعني هتجمعهم مع بعض عشان تطلع رقم من هنا، فمش هيطلع لك اي رقم. ماشي. فهنقول هو بقى عايز يفهمك ان انت هتعد السبيرمز اللي في الفيلد ده، فهيطلعوا 10 سبيرمز، وهتعد السيلز اللي في الفيلد ده، فالمفروض ان هم هيطلعوا 4 سيلز. طب ليه 4؟ عشان احنا هنعد الوايت بلاد سيلز بس. طب ليه مش هنعد الباقي؟ عشان الباقي مفهوش نيوكليوس. هي دي بقى الفكرة، اللي هو في الاخر يعني لما تقعد تعمل لهم كاونتنج هيطلع 414. ايه الغلطات اللي في السؤال وايه الفكرة اللي في السؤال؟ الفكرة ان هو عايز يقولك ان الريد بلاد سيلز دي مفيهاش نيوكليوس، فما تعدهاش. فعشان يوصل لك المعلومة دي ألف تأليفة من عنده، كان مصطبح تقريبا، وألف تأليفة من عنده وراح عمل ايه افتكاسة بقى في السؤال. فيا إما يقول لي هنا يزود لي كلمة by counting the cells، وساعتها هو قال لك counting فانت تعد، ولو عديت الريد بلاد سيلز تبقى انت اللي مش فاهم. يا إما ما يجيبش فيلد كده، يعني يقول لك مثلا the red blood cells contain قد ايه كروموسوم the red blood cells of the human، ويجيب لك 46 و 23 و 2N ويألف براحته ويجيب 0. فاحنا اكيد هنختار 0، اللي يختار غير كده يبقى هو اللي غلطان، لان المعلومة عندنا في دماغنا ان الريد بلاد سيلز ما فيهاش نيوكليس، خدناها قبل كده الترم الاولاني وانا قلتها كذا مرة. انما يجيب لي فيلد كده دايجرام وما يقوليش باي كاونتنج، اصلا السيمينال فلويد ما فيهوش 10 سبيرمز خالص، في 400 سبيرمز، فدي مش صورة تحت الميكروسكوب اطلاقا. والريد بلاد سيلز ده مش فيلد بلاد برضو، ده دايجرام. فمادام جاب دايجرام وهو اللي مألفه يكتب لي هنا باي كاونتنج. يلا بقى ربنا يسامحه اللي حط السؤال. question number 9. Both the nucleus of somatic cell and the nucleus of gamete cell in human contain all the following respectively except somatic cell فيها 2N والجاميت فيها N، ودي أول حاجة تعملها قبل ما تجاوب على السؤال. contain السوماتيك سيل فيها 46 DNA molecules. أيوة ال DNA molecules هي نفسها number of chromosomes يعني. 23 DNA molecules ماشي دي معانا. 46 chromosomes 23 chromosomes. أيوة ده في السوماتيك سيلز 46 chromosomes والجاميت 23. طب السوماتيك سيل فيها 26 كروموسومز. الجاميت فيها 22 اوتوسومز. ايوه و 16 كروموسوم يبقوا 23 على بعض. طب السوماتيك سيل فيها 46 اوتوسومز. لا هي فيها 44 اوتوسومز و1 و2 6 كروموسومز. الجاميت فيها 22 اوتوسوم. ماشي يبقى هي دي الغلطة، هي دي بس الغلطة اللي هي 46 كروموسوم، عشان كده احنا هنختار دي 46 قصدي اوتوسومز. question number 10. The ratio between the number of 6 chromosome X in each of the body, arm, muscle
cell and boy arm muscle and girl arm muscle. طيب احنا هنيجي عند البوي arm muscle ونقول 2N، والجيرل arm muscle برضو 2N، والسؤال ده انا شرحاه في الفيديو اصلا بتاع الشرح، يعني قايله لك الريشيوز. 2N ل 2N هتبقى 1 to 1. طب ايه 1 to 2 دي يا ميس؟ لو جاب 6 cell to somatic cell. 2 to 1 دي العكس، 1 to 3 مفيش. خلاص. Question number 11. It's clear from the two cells 1 and 2 that they are respectively. They are a somatic cells for two different organisms. لا، cell 2 دي مش somatic، دي واضح ان هي مش pairs، فهتبقى 6 cells، ودي pairs فهتبقى somatic cell. B somatic and 6 cells for the same organism. ايوه، عرفتي منين ان هو same organism يا ميس؟ عشان the same number of chromosome، بس هنا pair في cell number 1 دي pair، وفي cell number 2 مش pairs. C different somatic cells for the same organism. ما ينفعش different somatic cells لأن somatic cells number of chromosomes فيها fixed 2N. 6 cells for two different organisms. ما تنفعش برضو 6 cells عشان ال 6 cells ما فيهاش pairs of chromosomes. خلاص، يعني cell number 1 دي مش 6، يبقى الإجابة هتكون B. Okay. Question number 12. If the sequence of the nucleotides in DNA molecule which express a certain gene is changed, all the following will happen except sequence of nucleotides in DNA changed. فطبعا ايه اللي هيتغير؟ الجين هيتغير، البروتين هيتغير، والتريت كمان هتبقى طالعة حاجة مختلفة. ف the type of resulting protein will change. The expressed character will change. The code of the gene will change. All the genetic character will change. لا مش all، يعني مش للدرجة دي، هي واحدة بس هي اللي هتتغير، اللي هي اتغير فيها اللي هو بيتكلم عليها. طيب السؤال اللي بعده. The opposite graph represents the DNA content. اللي هو question 13. In 3 different cells for the same living organism, which of these cells can represent a cell in skin tissue in case of no division. طبعا كل كلمة في السؤال ليها معنى. أول حاجة كلمة amount of DNA مش number of chromosome، دي ليها معنى. تاني حاجة كلمة in case of no division دي ليها معنى. احنا هنشوف الكلام اللي هو بيقوله واحدة واحدة. 3 different cells of the same living organism، دي يعني السيلز دول في نفس الإنسان، في نفس الأورجانيزم. عايز بقى السيل of skin tissue، يعني سيل يكون فيها 2N in case of no division، معنى كده ان في سيل بتعمل division. خلاص، يعني انا عندي 3 cells، احنا اللي متعودين عليه ان في سيل 2N وسيل بتكون N. احنا عايزين السيل ال 2N اللي مش بتعمل division، فكده عندي 3. فاحنا هنبص كده الاماونت of DNA في السيل دي دبل اهو، وفي السيل دي كمان دبل. السيل دي لا، دي اكيد هي الان، الزي دي هي الان. اكس وواي دول الاتنين. طيب يا ميس، ما هما نعمل ايه؟ ممكن نقول واي واكس 2N وN. طب وزي بتعمل ايه لما واي واكس 2N وN؟ لا، احنا هنقول ان اكس وزي 2N وN. طب وما الواي بقى بتعمل ايه؟ هي دي اللي بتعمل division. طب هو ايه المشكلة في الديفيجن؟ في الديفيجن واحنا قايلين في الفيديو ان بيحصل duplication of the amount of DNA. طب ليه ما كتبش فوق number of chromosomes؟ علشان احنا قلنا انه ال number of chromosomes في الدبليكيشن بيفضل زي ما هو 2N، بس ال amount of DNA هي اللي duplicates، لان كل واحد عمل واحد شبهه، فمش هنعدهم 2، هنعدهم the same number. خلاص، فال DNA duplication doesn't indicate that the number of chromosomes increase. هو ال amount of DNA هو ال increase. يبقى احنا هنختار X only. The opposite figure shows a pair of chromosomes in a somatic cell for a certain person. Study it, then answer the following. The taller chromosome is more likely to be found in the somatic cell for this person with التولر كروموسوم ده اللي هو X.
is more likely to be found in the somatic cells، موجود في السوماتيك cells بتاعت البيرسون ده بنسبة قد ايه؟ اكيد 100% هو موجود في كل السوماتيك cells، مفيش سيل مش هيكون فيها، ممكن 6 سيل مفيهاش، لكن في السوماتيك موجود فيهم كلهم. طيب the shorter chromosome is present in الشورتر كروموسوم اللي هو الواي موجود في all male somatic cells. في all male gametes لا، نصهم بس. all the somatic cells and gametes لا، ما احنا لسه قايلين ان هو مش في الجميت. all somatic cells and gametes in female لا، الواي مش موجود في الفيميل، يبقى هو اول واحدة بس اللي هي all male somatic cells. خلاص. question number 15. the sperm in human differs from each other in sperm differ in each other in the number of somatic and 6 chromosomes together. لا، النمبر مش هو غلط، النمبر ثابت. number of 6 chromosomes only برضو النمبر ثابت. the type of 6 chromosome في واحد في X وواحد في Y. the size of somatic chromosomes برضو لا، ده ثابت، فيبقى الانسر هتكون C. دايما لما يجي عند النمبر اعرف النمبر ثابت، الا لو جبت 2 cells مختلفين، يعني 6 cell و somatic cell. question number 16. the sperm in human contains all the following except the tall or short 6 chromosome. هو contain tall or short عادي، يعني اما يبقى contain X او Y. half the number of chromosome found in the somatic cell ده معانا 22 autosomes. ايوه هو contain 22 autosomes. the pair of 6 chromosome لا، السبرم بيكون مفهوش pair، بيكون فيه 6 chromosome بس X أو Y. question number 17. the opposite graph represent the number of chromosome in the body cells for the same living organism. study it, then answer the following. number 1. the number of autosomes in a male sperm nucleus for organism C is organism C. هو ده مش same living some living organisms، يبقى عندنا living organism C و B و A. organism C باين اهو ان هو فيه 46 chromosomes، فعايز النمبر of autosomes بس في السبرم يعني 22 كروموسوم. بالراحة بقى، يعني واحدة واحدة وانت بتجاوب، ما تقولش على طول 23 في السبرم، هو بيدور على autosomes. طيب question اللي بعديه the number of chromosome in the nucleus of a cell produced from meiotic division for an ovary cell in the organism A is. طيب هي ايه السيل produced from meiotic division من الاوفري؟ اكيد الاوفم، والاوفم عندها N، وهو عايز number of chromosomes in the nucleus of a cell produced من الميوتيك division، يعني عايز number of chromosomes اللي طالعة في الأوفم. ماشي. cell A فيها تقريبا 8 chromosomes، يبقى الأوفم بتاعتها هتكون فيها 4 chromosomes بس، لأنها نص العدد بالظبط، يبقى هنختار 4. the number of chromosome in the cell nucleus produced from mitotic division of a plant stem in organism B. plant stem وهيطلع mitotic division، اكيد طبعا الستم divided mitotically هيطلع برضو cell 2N، فانت هتشوف الاورجانيزم B تقريبا عنده 14 كروموسومز او حاجة كده، تقريبا 14. ال 2N برضو هيكونوا 14. نشوف بقى رقم قريب من اللي احنا بنقوله، هو 14. خلاص 14 كروموسومز. question number 18. if you know that the number of chromosome in the nucleus of plant stem is 42 chromosomes, the number of chromosome in pollen grain for that plant equals. ده سؤال سهل واحنا حلينا قبل كده. هنيجي على الستم ونكتب عليها 2N ونقول ان 2N دي 42 chromosomes، ونيجي عند البولين جرين ونقول ان هي N، والN دي نص ال 42.
يعني 21 كروموسوم. فنيجي عند الاختيارات ونختار 21. Question number 19. The opposite figure illustrates the karyotype of a cell of a living organism that resemble the human in sex determination. What does this karyotype represent؟ طيب الكاريوتايب ده احنا خلاص حفظنا، اول ما بنشوف الكاريوتايب بنعرف هو سوماتيك ولا سكس، وبنعرف هو ميل ولا فيميل. فنبص على الكاريوتايب كده هنلاقيه سوماتيك ميل، يعني هو مجاوب نفسه اللي هي ايه، سوماتيك ميل. Okay, next question number 20. From the opposite graph it can be concluded that ايه. طيب الجراف بيقول انه number of chromosomes وبين living organism number of chromosomes و living organism. في عندي دروسوفيلا insect وفروج وجوريلا. ايه اللي can be concluded من الجراف ده؟ There is an inversely relation between the number of chromosome and the degree of evolution. احنا قلنا طبعا number of chromosome ملوش علاقة خالص degree of evolution. The number of genes carried on the chromosomes differs according to the type of the living organism. ماشي دي تنفع. number of genes على الكروموسومز مختلفة من organism للتاني. في مثلا organism الكروموسوم عليه 60,000، في organism الكروموسوم عليه 80,000 genes. فخلاص كده النمبر مختلف. الدروسوفيلا contains genetic character more than the frog. لا برضو احنا قلنا انه الكروموسومز مش ملهاش علاقة بالevolution. All the living organisms share in the genetic characters carried on the chromosomes. share in the genetic characters carried on the chromosomes يعني فيهم نفس genetic characters carried on the chromosomes. لا، كل living organism الكروموسوم بتاعه الجينز اللي عليه مختلفة عن التاني، الكاركترز مختلفة عن التاني، أماكنها كمان مختلفة عن الليفينج اورجانيزم التاني. فاحنا هنقول B. The number of genes carried on the chromosome differs according to the type of living organism. بس على فكرة دي ممكن تلخبط الولاد شوية يعني مش واضحة. 21. The pair of 6 chromosomes in the human female is characterized by all the following except that. The pair of the 6 chromosome of human female اللي هو بيتكلم على ايه؟ XX. عايزين نشوف حاجة، 3 حاجات معانا وحاجة مش معانا. It follows chromosome pair number 7 in size. It is arranged at the end of the chromosomes. يعني arranged at the end of the karyotype مش of the chromosomes. بس ماشي. It carries the number 23. ماشي. It's asymmetric. لا هي symmetric أو homozygous. ده سؤال مباشر برضو. Question number 22. The 6 chromosomes are characterized by. Choose 2 answers. يعني احنا هنختار 2 معانا وواحد مش و3 هيبقوا مش معانا. Determining the 6 in all the living organisms. أيوة لما بنشوف 6 chromosomes بنعرف ده male ولا female. Being arranged descendingly in the karyotype. لا هما مش arranged descendingly، هما مش ماشيين مع الترتيب أصلا. Carrying number 23 in all living organisms. لا طبعا كل living organism ما فيهاش 23 chromosomes ولا 23 pairs، في أرقام مختلفة. Being in homologous pairs in all living organisms. لا XX بس هو ال homologous pairs، ال XY مش homologous، فبالتالي كل الميل مش هيبقوا معانا في الجملة دي. Being always present at the end of the karyotype. هما being always present at the end، يبقى A و E. Question number 23. The diploid cell divide mitotically to give كام cell؟ to give diploid cell. ايه الفن في الموضوع؟ diploid cell اللي هي 2N divide mitotically to give cell 2N برضو. ايه المشكلة؟ number 24. The pair of chromosomes that represent the smallest size in the human karyotype is pair number
22. The pair that represent the smallest size. عشان ليه مش 23؟ عشان هو قال pair، فهنختار 22. لو كان قال كروموسوم بس كنا اخترنا كروموسوم نمبر 23 اللي هو الواي، لكن pair ما ينفعش نختار 23 اللي هو x و y لانه x مش small، y بس هو small. Question number 25. The pair of chromosome that is directly larger than the chromosome pair number 8 in size in the human female karyotype is the pair number 23. ليه؟ عشان هو directly larger، يعني هو على طول قبليه، مش 7 و 23 اللي على طول قبليه هو ده. لكن لو كان قال larger than كنا نختار من 1 لحد 7 كمان، دول كلهم larger than ال 8. وليه هنا قلنا عادي pair 23؟ عشان قال female هو محدد، فهنا XX. تمام خلاص. Question number 26. The following figure show two karyotypes of a living organism that resemble the human in sex determination. Study them then answer. هو السؤال ده لخبط ناس كتير قوي. السؤال ده فيه حاجة ناقصة، يعني انا بالنسبة لي كشيماء بقول ان هو فيه حاجة ناقصة. اللي عنده يعني اقتراح تاني اهلا وسهلا. المفروض هنا the two statements that are applied to the previous two figures are respectively. يعني يقول لي كلمة respectively على أساس أنا هختار statement لفيجر number 1 و statement لفيجر number 2، لكن كده أنا هختار statement تنفع لفيجر 1 و 2 و statement تانية تنفع لفيجر 1 و 2، وده مش موجود في الإجابات. دي أول غلطة. تاني غلطة إنه لو بصينا على الإجابات هنلاقي ماشي فيجر 1 ده اللي هو somatic male وفيجر 2 somatic female، هنلاقي its chromosomal structure is 20 plus XY، ما تنفعش. it produces two types of gametes. المفروض ان هو كده بيتكلم على figure 1 اللي هو somatic male يعني testes. testes produces only one type of gamete اللي هو sperm with different nucleus أو with different chromosomes in the nucleus. nucleus carry chromosome X و nucleus carry chromosome Y. ما ينفعش نقول عليها produces two types of gametes، دي غلط خالص، ما تنفعش خالص. فالسؤال ده كده فيه غلطتين. ماشي، احنا هنعتبر ان كلمة respectively موجودة وهنجاوب ان B دي على figure 1 وصلحناها خلاص produces one gamete with different nucleus. وفيجر B هيكون all chromosomes are in homologous pairs، وطبعا D و E هتكون غلط. the number of chromosomes is 21 غلط، و the chromosomal structure is 20 plus X برضو غلط. خلاص كده احنا حلينا بقى المشكلة بتاعت السؤال ده. Question number 27. From the opposite figure process 1 and 2 represent respectively. وده جه في امتحان السنة اللي فاتت. في امتحان السنة اللي فاتت معناها يا اما الامتحان الفاينل يا اما الترايل، يعني عشان ما حدش يقول لي ما كانش في امتحان وانتي بتألفي. ما اقول في امتحان كان في امتحان التجربة او في الامتحان الفاينل. ميوتك ديفيجن اند يعني من البروسيس دي احنا ماشيين كده اهو. اللي حصل ان كان في سيل 2N طلعت سيل N، بعد كده الاتنين سيل N دول عملوا fused together وطلعوا سيل 2N. فهنا من 2N ل N هيكون ميوتك. N و N عملوا 2N اللي هو الزيجوت، ده fertilization. يبقى process 1 ميوتك، process 2 fertilization. فين بقى اللي احنا بنقوله؟ دي A. question اللي بعده. if a cell passed through these stages من 2N ل N، احنا قلنا خلاص من 2N ل N ده بيبقى ميوتك division. من N ل 2N محدش يقول لي ده ميتوتك، طبعا ده fertilization. من 2N ل 2N هو اللي ميتوتك، يبقى ميوتك fertilization ميتوتك او meiosis fertilization mitosis اللي هي B. Question number 29. The even number of chromosomes is resulted when all the following happens except that. even number يعني بيتكلم على 2N chromosomes. بتطلع امتى؟ بتطلع في 3 حاجات except
A cell 2N divided mitotically. طبعا الcell 2N دي هتطلع 2 cells 2N و 2N. The zygote is formed برضو zygote 2N. The fertilization process is occurred برضو دي من N و N يطلعوا 2N. A cell 2N is divided meiotically يعني 2N هتطلع N و N 4 cells carry half the number of chromosomes اللي هو N، يبقى هي الإجابة دي الodd number. 30. If the gene is symbolized by triangle and the chromosome by circle, which of the following shapes represent the relation between the gene and the chromosome؟ الجين triangle والكروموسوم circle. هو مين الأول؟ الكروموسوم طبعا قبل الجين. ولو رجعنا تاني للدرس في البارت ده عشان السؤال اللي بعديه كمان نفس الطريقة، نرجع تاني للدرس عند الرسمة دي. النيوكليس الأول، وبعدين الكروموسوم، وبعدين DNA coiled around protein، وبعدين DNA ده بيتكون من جين، والجين ده يطلع RNA، والRNA يطلع بروتين أو تريت. فالكروموسوم الأول وبعدين الجين. فنرجع بقى للسؤال ونحل السؤال ده واللي بعديه نفس الفكرة. هنا هيكون الكروموسوم الأول يعني التراينجل الأول وبعدين الجين، فهيكون B. السؤال ده The following figure represents some cell contents that are responsible for the appearance of the genetic traits in the living organism where the chromosome is represented by circle. يعني السيركل دي chromosome and DNA is represented by square. يبقى السكوير ده DNA. طيب هو بيقولك ان الكروموسوم consists of DNA plus DNA coiled around protein، ودي حاجة احنا عارفينها. وبعدين في hexagon is a part of السكوير ده يعني part of DNA. ايه part of DNA؟ اللي هو الجين part of DNA. طيب الهكساجون ده is responsible for formation of trait أو protein. يعني الهكساجون ده اللي هو الجين برضو responsible for formation of protein أو trait. نرجع بقى التراينجل ده اتكرر مرتين، نشوف احنا كاتبين على المرتين بروتين. ايوه يبقى احنا ماشيين صح، ده بروتين وده بروتين، بس طبعا مش نفس البروتين يعني. The shapes number 1 number 2 represents ماشي 1 gene و 2 protein، يبقى represents gene و protein. Which of the following is applied to a pollen grains? Choose two answers. They represent the male gamete in the plant. pollen grains male gamete of the plant. They are produced by meiotic division of a petal cell in the plant. لا meiotic division بس مش من البيتل، من الجينوسيوم أو من الأنثر، من الأندروسيوم أو من الأنثر. They contain the same number of chromosomes that are present in the ovule of the plant. contain the same number مش structure أو X و Y أو كده. in which the chromosomes are present in homologous pairs. لا طبعا مش homologous pairs، لأنه الهومولوجس بيكون في الفيميل سوماتيك بس مش الميل. they contain all genetic information of the plant. لا half of the genetic information